darllen a deall ac ateb y cwestiynau ar gyfer yr ail wers yfory. Oes rhaid I ni wrando a deall y sgwrsio a llenwi'r holl fylchau ar gyfer gwers 4 yfory. Oes rhaid I ni ddarllen a chlywed yr hanes am grio a gormes yn sirio draw. Oes rhaid I fi wrando ar fwletin radio am blant bach digatref yn llwgu yng nghanol y baw. Mae'n rhaid I ni wrando, mae'n rhaid I ni gofio, ac wrth gydymdeimlo, mae'n rhaid I ni estyn fy llaw.